Reglaður um hælis umsóknir verða hertar veruleg og hafgristu tími stittur sangað frumarfi sem dósmálaróð þarf að læði fram á alltingi í dag. Ríkistjótin hefur sammærst um aðgerðir í útlendingamálum til að færi í leyti hér hælis. Eitt af hverjum sex börnum undir 20 ára aldri í Norðuhlutaka að særa alvarlega vannært fjöldi Alþjóðulegra hjálparsamtöka í treygar mikilvægi Vofnalies til að koma hjálpargagnum til almennra borgara. Veitingamæður í Grindavík segist að ætla að opna á fymtudaginn og býst við fulluhúsi. Hann er ekki vissum að fá tjón vegna skemta og matvarum bætt, þótt honom hafi verið meinuð för í bæinn til að berga þeim. Hæstari eftir Lundúna tekur nú fyrir síðustu tillrun Julian Assange til að fá framsálsbeginni í bandariki stjórnar hnegt. Eyungkona Assange segir að verði hann framsheldur, býði hann sömu örlu og rúsneska stjórnar aðeinstæðingsins Alexín Avaldi. Það er meðskilningur af svo kallaðir fríska og barsíðu aðeins fyrir efnamennar fólk, segið verkefnastjóri og akkur eri. Skápurum við bókarsarfni tæmist rætt og jafnvel á nóttunni. Komið sæl. Ríkistjórnum kynnti í dag nýja ráðstafanir í útlendingamálum til að fækka þeim sem hinga að leita og sækja þeim um alþjóðlega vernd. Akkrislu tími umsóknar verður stittur og reglur varðandi fjölskyldu sammenningu herdar. Dómsmálaráþara gerir áþeirir að nánast öllum hælis umsóknum frá Venezuela á annað þúsund verður sinnjað á næstu mánuðum. Ríkistjórnum hefur verið gaggrind fyrir aðgerðaleysi í útlendingamálum og ráþarar hennar hafa rey Flokkandir hafa verið með ólíkar áherslur og því voru það ákveðin tímamót þegar ríkistjórnin kynnti aðgerða pakkan í dag. Aðgerðnar eru markþættar og snú að hælist leitendum flótafólki og innflytjandum tilstendur að samræma lögjöf og leggja meiri áherslu á móttöku kvótaflótafólks innan vendakerfisins. Það er mikil samstæði í ríkistjórninni um að fara þessa leið og ég er að vonast til þess að þetta verði vendipunktur í umræðinni um útlending og innfly Stæstu breytingarnar var það málefni hælisleitenda en umsóknum um alþjóðlega vend hér á landi hefur fjölgað á undanförnum árum. Þær voru rúmlega fjögur þúsund í fyrra og enn fleiri árið þar á undan. Kostnaður hefur einni markvaldast og leipur á tugu miljarda. Markmiðið með þeim aðgerum sem við erum ætlum að fara í og með þessari heildarsín, markmiðið er að fækka umsóknum að nániðu kostnaði en á sama tíma að tryggja það að þeir sem að hinga, hinga að koma að þeir fái farsæla aðluguna í íslensku samfélagi. Dómsmálar á þeirra lagði í þessu skinni fram nýtt frumarpa á alþingi í dag þar sem meðal annars eru lagað til breyta reglur um meðferð hælisumsokna. Það þýðir að einstaklingar sem hafa nú þegar fengið vendi í öðru landi munu ekki fá þá efnismæðferð hér á sínum umsoknum. Það mun, það eitt og sér, mun fækka hér umsoknum. Fleri breytingar eru bóðar í frumarpinu. Afgjörslu tími Einungist þeir sem hafa búið hér í tvu árið að lengur geta sótt um fjölskyldu saminningu og þá verður dvala leifist tími þeirra sem hafa fengið vend stittur úr fjórum árum í þrjú. Ráð þeirra ætla reyni að setja fót sérsta teimi sem far sex mánuði til að afgreða umsóknir hægleisleitenda frá Venezuela. Það eru þúsund umsóknir sem að býða afgreðslu útættingarstofnunar og fjögurhundru því að kæru nefnd. Og uh, lang flestar nær allar þessar umsak, umsóknir munu þá sinjun. Þannig að það skiptir miklu máli að afgreða að það er núna rætt og vel. Í aðgerðarpakkanum er einni horti þess að styrkja stöðu innflytjenda meðal annars með íslensku kennslu og aukinni fræðslu. Og ég legg sérstaklega áherslu á það að með þessum aðgerðarpakka okkar þá viljum við stíga raunveruleg skref til þess að draga úr stjættaskiptingu og jafna tækifæri fólks hér á Íslandi óháð því hvaðan það kemur. Já, þetta sagði Guðmundur Ingi Guðbrandsson, félags- og vinnumarkasráð þeirra í dag en hjá mér eru tveir stjórnararstu þingmenn. Artís, svo ég byrja á þér, hvernig líst þér á þennan aðgerðarpakku og þetta frumvarp sem að Dómsmálaráð þeirra hefur lagt fram? Jú, með að við það hvernig auðaríkis ráþara hefur talað, hinga til þá hefur þetta standa vonur okkar fyrst og fremst til þess að fyrst ríkistjórnir er búin að ná sátt um þetta mál að þá sé hægt að gera það sem aðrar þjóður gerði fyrir mörgum ykuð síðan, sem að vara að fara að bjarga fólki sem er með dvalaleifi hér á landi frá gasasvæðinu. En þetta snýr kannski að öðrum, öðrum hlutum er, en, en varðandi þetta aðgerð að pakka hvernig mittur í aðgerðabakar með marti ákvæmt að talaðu um inngildingu og áherslu á það hins vegar verðist það ekki verið að fjármagnað og í ofanáleg þá er flest sem kemur fram í frumarpi dómsmálur á þeirra í rauninni atriði sem erfitt er að sjá hvaða tilgangi þjóna og vinna gegn þessu margniðum. Inga, já, þú hefur svolítið verið að kalla eftir því að reklugerðin varðandi hælisleitundur að hún verði hert. Ertu sátt við þetta sem að ríkistjóðin var að kynna í dag? ég ætla nú að byrja að segja að ég hef aldrei áður síðan fyrir þetta tilkynningu sem er upp á 1562 orð og það eru einungis 27 orð sem eru raunverulegar aðgerðir. Restinn 1535 orð eru sannlega svona pýjar krísustjórnun hjá Vafki og, og reyna sína að þau eru enþá orðsalega góð en nei þetta er skrefið þetta átt þetta þú litla sem við erum að fara að takast á við í nýtinginu, þetta þú minnst okkar stið frumvarf Aðgerðarpakkin, já, hann er, er á marganháttu ágætur en annan ekki, þannig að ég vil sjá aðgerðir, ég vil sjá þessu, þetta sé komið til framkvæmda og það er frumvarfið það eina þessi 27 orð sem ég er að lítá sem einhverju raunvörulegar aðgerðir eftir eftir allt þetta og, og í rauninni má ég segja til gamas að frumvarpið í rauninni félur í sig það sem að vinstirhefingið grænt frambúð hefur barst gegn með öllum ráðum á síðustu þreymur áru. Einstu öll spurning til ekki að tvekja, eða stiður þú þetta frumvarpið sem dónsmálar á það að laðið fram? Já, ég mun að gera það. Artís? Nei, það ger ég ekki vegna þess að það þjónar ekki, til, ekki þeim tilgangi sem við um að vera að stefna, sem er inng Takk fyrir það, höfskvöldur Kári Skram á Altingi. En við snúum okkur að öðrum. Hungur og vannæring vofið yfir stórum hluta íbúa gasa og hjálparsandug ítrekka mikilvægi ofnarliðs til að koma hjálpargögnum til fólks í neyð. Eitt af hverjum sex börnum undir tvekja ára aldri í norðhlutu gasa er alvarlega vannæst. Vannæring er orðin að útbreytu vandamáli meðan barna oflískja hvenna og hvenna með börn og brjústi á gasa. Matur er mjög víða af skortnum skamti og langar byrjaði blasa við á mörguðum víða. Úrvalið er ekki upp á margaðu fiska og mörg hafa ekki efni ánum að allra brínustu nöðsínu. Skilabóð frá alþjóðlegum hjálparsamtökum tala einum Rómi. Földrúar Amnesty International, Læknaun Landamæra og nokkura annara samtaka heldur sameiginlega en Ravranan Bladamannafund í dag til að leggja áherslu á lífsnausinlegt samkómulagum vopnalli á Gaza til að sinna mannúður aðstóð. Eitt af hverjum sex börnum undir 20 ára aldri er alvarlega vannnært á hernumtu svæðinu. Í Rafa, síðust á Gaza, hefst við mikill fjöldi fólks í herkví. Hvani, ég hann er sörðu af, gefur ekki hann og ég hann er hvað ég sín. Hinn með fyrir síg. Helbriðisauðvölda Gasa segja um 700.000 í lífsættu vegna hungurs í Norðurluta Gasa, þanga sem Ísæls her hindrar aðgengi hjálpastafnuna. Aðgengi hjálparsamtaka á Norðurlutanum hefur nefnilega verið afar takmarkað undanfarnar vikur og matvælega áallun saminuðu þjóðuna ætlar að hætta tímabundi matasendingum þanga vegna ótreyks ástands. Byrna Þórarnarstóttir, Frankværtistjóri, UNICEF á Íslandi, velkominn til okkar. Getur þú líst fyrir okkur áskorunni sem að hjálparsamtök standa framifyrir já á norður hlutagasa? Já þar, þetta byrjuði átökinn og standaðin yfir og, standaði nefyr, og uh, hvorki fólki nefnir faratækjum frá hjálpastofnunum er eirt. Mm. Þannig að hættan er einfallega ómikið og byrtist skýrt í sögu sem fór í fréttina nýlega. Mm. Sex ára stúlku sem ringdi eftir aðstóð, eini bíl með myrtu mætingu sínum. Mm. Þau er byggðið þrjá tíma eftir að sjúkrarbílinn fengi heimil til að fara inn á svæði og þegar það var að nokkra metra frá stúlkunni mm. þá var sjúkrarbílinn sprengt í loftu. Mm. Þannig að áskorunnar eru bara ólýsanlegar. Mm. En flesta auku eru núna á rafa sem er seðst á gasa eins og við sjáum svo vel á svo korti og þar er á aðra miljón manna samankominn. Hvernig gengur hjálparstarfið þar? Það eru þetta mjög verfið. Fólk hefur verið að streyma suður eftir gasa síðustu fjóra mánuði og þar er meginn þorri íbúa samankominn í borg sem taldi inn á við 300.000 manns fyrir upphastriðsins. Þannig að þetta er fimm fjöldun á íbúafjöldunum. Mm. Flestir hafast við í tjöldun, allir innviður eru ónýtir, eitthvað af fólki kemst út um þess að einu landamæru stöð sem þarna er og neyðar vistir þær seittla inn. Mm. En, en hvað erum við, hvaða stöðu erum við að vera að horfa upp á eða að horfa fram á? Já, ef að samkúmulega þú vatnar hlýja næst ekki að næstu dögum eða vikum? Þá er mér eila orða vant, mm. ef ég að segja eins og er. Um, vegna þess að í ofanalafi það sem kom fram í fréttinni núna áðan mm. um reynt hungur mm. og vósbúð og sjúkdóma, að þá eru við að tala um hernað gegn yfirfullum tjaldbúðum sem eru fullar af fjölskyldfólki. Mm. Þannig að á breyttu þá munu þúsundir barna degja mm. á næstu dögum og vikum. Birna Þóra Þjóttir, takk kærlega fyrir að koma og útskýra þetta fyrir okkur. Já, takk. Við þurfum þá aftur hingað heim. Veitingamæður í Grindavík segist alltaf að opna á fymtudegin og býst við fullum sall. Reknað er með að Karl Vatt verði komið á bæin á næstu dögum. Herru, við höfum statið á sjómansstofnu vörugrindu aðegg. Og þú ert að spója hvað? Þú ert að spója að kveiki ljósin? Já. Kveiki við kveikið við ljósinu í grindu aðegg. Sankvært ákvarðun lauruglustjóran sássuðunum sem ég gæri er grindvíkingum á þeim sem starfa í bænum heimilt að dvelja þar allan sólarhingin. Þegar sjómansmenn og gufin í bæinn í dag voru ekki margir og ferðli. Og þó, einn og einn bíl á stangli og ljóst að ein og starfsmenn? Já, starfsmenninni voru hérna í morgun að þrjú á að gera klárt. Við gerst endur enn yfir á vasslögnum. Heitavasslæslan er lauskuð og unni við að leggja nýja yfir raunið sem rann 14. janúar. Ekkert kallt vatnir í bænum en starfsmennvertakar voru í óða önn að tengja kaldavatnið í dag. Ertu með vatn? Ég sé það upp með vatn í fötum. Já. Nei, nei, ég er ekki með neitt á vatn og, og það er búin að lofa því að Og það dugum við til að geta ofnað. Vatnið í fjóndanum hafi slökkuð liði fært Viljám í morgun svo hægt værið að þrýfa. Þar á meðal allar kæla, enda mikið að matvælum á nýtt. Það er ræmvæknir fór afvinn og svona, og það er bara hend, öllu hend. Stótt komið það hefur verið í veg fyrir að Viljámur, að við geta bjargað verðmættum, segir hann óvíst með tryggingabætur. Þannig þá er bara verðum að taka þetta á sig og halda áfram. Vilhelmur segir að allir starfsmenn fyrirtækisinn séu Grindavík og þeir eigi eftir að koma akandi til vinnu og degi hverjum. Hann regna með fulluhúsi þegar hann opnar aftur á 50 daginn. Það verði aðalega fólk frá fyrirtækjum og verktökum á staðnum. Og svo hefur það verið að vinna í varnagörðunum og, og svo hefur það verið að sinna í árborunum. Þannig að það verið nú að gera. Begrið þig, þú varst í Grindavík í dag og það sem kom kannski ekki fram í þessari frétt og margir efla spyrjaði sig af, ætlar veitingamæðurinn að flytja til Grindavíkur? Nei, stuttarsværiði nei. Ég spurði hann að því og hann sagði nei. Hann er með fjölskyldu og eðli máltsangvað, held ég, að við getum sagt, ætlar hann ekki að fara með hann aftur til Grindavíkur. Það kom fram í tilgjýningu, það er svona svöðinni sem ég gæri, það væri vararsamt að vera á svæ En uh, ney, hann allar ekki að flytja til. Nei. Uh, en hvað til, þýðir það fyrir gundunga þegar megið dvelja í bænum á þessa eigin ábyrgð verður þeim ekki til dæmis komið til hjálpar? Jú, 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 ég sko, mér voru mannst að velta þessi fyrir okkur í dag, hvað, hvað þýðir eiginlega eitthvað svona allsera fyrirvaraði sem er gefið nút af hendi, verður eitthvað stjórnars og stjórnars mm -hmm. sem þú mott fara inn á hættisvæði en þú gerir það á eigin ábyrg þá þá bara þér verður ekki bergað eða eitthvað, eitthvað, eitthvað gerist uh, ég held að það hafi nú ekki verið hugmyndin með, með því en uh, og, og svo líka spurt sko hvað, hvað með tryggingafölu en ferður bætt tjónu eða verður fyrir tjóni mm -hmm. inn í grindavík eða verður inn á svæði það sem búir að segja það er hættilegt að vera á og þetta með tryggingabætunum er nú reyndar eitthvað sem að, að, að Pétur Pálssoni Vísi e, kom inn á í gæ Hann var að velta því fyrir sér á hann að fara að hefja vinslu í bænum og landa, fyndi mm -hmm. tórmafiski og byrja að vinna hann. Síðan þarftu kannski að hlaupa út og, og þá kannski bara uh, fiskurinn óndur. En ég bar þessa spurningu undir Úlvar Lúvíksson, löðvöldustjóra, í dag. Við skulum að hera hvað hann að það segja. Það týði kannski það að það er erfitt fyrir ríkisvældi að, að bera ábyrð á, á hegðun einstaklingsins hver og einu verður að axla þessa ábyrð, fara að með gátt, ég held að við getum ekki búið í, í samfélagi þar sem við tökum aldrei neina, neina áhættu. Við erum þetta með ákveði viðbrað inn í, í Greindavík og verðum með það áfram, þannig að ef eitthvað fyrir húskeiðis sem ég vona að verði nú ekki, að þá verður viðbrað saðarlega til taks. Julian Assange var ofið helsuvel til að mæta í dag í, dómstall, í dómsal þegar hæstir eftir Lundunahó fyrirtöku á fríin hans vegna framsalskröfu bandaríkistjórnar. Hann á yfir höfði sér 175 ára fangilsistóm í bandaríkjan. Störingsfólk ástraldska uppljóstrarans Julian Assange kom saman fyrir fram hann hæstir eftir Lundunahó í morgun. Það er hófst tveggja dag að fyrirtaka dómstólsins á áfríun Assans á framsali til bandaríkjana. Hann hafði sjálfur ekki heilsu til að mæta í dómsali í morgun. Það er hófst tveggja dag að fyrirtaka dómstólsins á framsali til bandaríkjana. Assans býður líklega sagfætling og 175 ára fangelsistómur í bandaríkjunum fyrir njóstnir og lega á þúsundum skjala auðarriki stjónustu bandaríkjana og bandaríkihers á síðunni Víkilíks. Þetta er síðasta tækifæri hans til að fá framsalsbyðninni nægt. Laugmenn hans segja mála tilbúningin politískan og vilja einnig að liti sér til bárar heilsu Assans. Hann hefur setið í fangelsi í Breitlandi undan farinn fimm ára en hafðist við sjö árin þar á undan í sendiröðu Egoados í Lundunum þar sem honum Búistu við að fyrirtakkan taki dvo daga. Verði dómurinn Assans í vil, takaði nýjir réttar höld þar sem áfrýrin verður tekinn fyrir. Farða á hinn veginn verður Assans framseldurinnan 28 daga. Flugfjölaði Play hefur fengið lofvörðum auki hlutafri frá stærstu hlutafum sínum um rúmlega 2,5 miljard krána. Þetta er föllist í tilkynningu sem fjölaði sendi frá sér í morgun. Fjölaði tilkynndi fyrr í mánuðinum að áform væri um að sækja nýtt hlutafi upp á 3-4 miljardar krána. Á næstu vikum verður áfram rætt við líkil fjárfesta og aðra til að tryggja þá uppæð. Lofvörð hlutafana greiðir fyrir því að markinu verði náð en æ leiðis. Matfæli í frískápum koma úr öllum áttum á Akureyri gengur verkefnið vonum framar. Fátitt er að eitthvað endi í röslinu og fólk kemur jafnvel við að nætturulegi til að næla sér í bestu bitana. Frískápur var settur upp við amtsbókasafnið á Akureyri fyrir einu og hálfu ári og sannarlega hægt að segja hann að við sleiði í gegn. Það er greinlega margir sem er að fylgjast vel með á Facebook-síðinni og koma bara strax al Enda eru núna, það eru hátt í 2000 manns í þessum hóp, þannig að við erum að tala um 10% aðgur reyninga. Og matfæling koma úr ýmsum áttum. Það eru mötuneyti sem koma oft með, vestlanir, byrkjar, kaffehús, bara að það er allir gangur á því. Við kíkjum í skápana, reynvangert á nokkur sinum í viku, þá kíkjum við hérna einn, kannski svona annan hver dag eða eitthvað svolís. Og ef það er eitthvað sem þarf að henda, að þá tökum við það, en það er bara í undan tekningat Nánast allt sem kemur hérna í skápana fer innan nokkru klukktíma. En má hver sem er sækja sér mat í skápun? Það er kannski svolítið algengur myrskilningur að þetta sé bara fyrir fólk sem efna minna fólk eða eitthvað slíkt. En þetta er fyrst og fremst verkefni til þess að spórna gegn matasóun. Þannig að öllum eru velkomið að taka eitthvað í skápunum. Best er að sækja sér mat í lok vikunar og þá frekar síðar hluta dags. Það er frekar einmitt eftir að veslanir og, og mötunöytir eru að loka að þá kannski rennaðu hérna við og, og setja eitthvað í skápina. Það er sérkur að koma í nótunni. Alveg potið þetta. Fyrsti rafknúni laurögluhundurinn í Evrópu hefur tekið til starfa á Ítalið. Hann er gætir gerðvigrind og á að nýtast vel í hættilegum aðstæðum. Á meðan ítölsku lauröglumennir reynað að læra að hafa stjórn á nýjasta liðsmanni laugjæslunar kemur söguheitin okkar Hann heitir Sætta og gegn í verði í raðir í tölsku hér lauröglunar Karabinieri. Sætta er fyrsti rafknúni laurögluhundirun í Evrópu og er smíðaður í bandaríkjónu. Hann er getur gerfi greint og hans býða ærin verkefni. Þó Sætta síni hér leikni sína í að opna dyr og sækja bakpoka er hlutverk hans ekki að sinna svo hverstaslegum gjörðum. Hann á að leita springjum og eiturrefni og fara einn á hættusvæði, auk þess sem móni standa til að hann og samskonar félagar hans nýtist í hernaði. En þá getur fyrsta útkallið kemur má nýtan í dagleg störf á skrifstofinni. Svo er það kastlefis kvöldsins, hvað verður á dagskraf hjá ykkur skurður og sóleip? Jú, við ræðum við frambjöðandur til formans KSI og svo kynnumst við önnum köpnum lögfræðingi sem gaf þó á sig blómum bætt, breykti um kurs og reykjur dag blómabúð fjarrri öllu lagabrassi. Við ræðum líka við aðstandendur nýs íslensk leikverks Sagnarilms sem byggt er á sálsafisögulegum skaldsögum Elisabethar Jökulstóttur. Takk fyrir þetta Guðrún Sálei, gestóttir og við lítum til veðurs. Í nótt þá kemur lægður suðri að landinu, henni fylgir all kvörs eða kvörsauðslag átt í nótt með regningu eða snjókomi, fyrst sunnantil. Á morgun verður lægðin yfir landinu, vind átt í breytileg og allvíða strekkingstundur úrkoma með köplum og heti um eða yfir frásmarki. Það lægir annakvöld. En Kristýn Hermansdóttir viðurfræðingur, hún fer nánar yfir horfur næstu daga að lóknum íþróttafréttum sem Óðins Svan Óðinsson sérum í kvöld. Íslenska karlalandslíði Körfubólta er komið saman til æfinga. Framöndan er fyrstileikur Íslands í undankeppni EM 2025 gegn ungverjum hér heima. Við erum með lið sem að geta gert hluti. Það er alveg klóft. Þíska góðsögnin Andreas Brehme sem var heimsmistar í fótbólta ári 1990 lésst í nóttað en 63 ára að aldri. Og við skoðum hvers vegna stöðningsmenn Þískra fótbólta leið að hafa mótmöllt kröftulega á leikum í deildinni að undanförnu. Íþróttir hér og við ætlum núna að rifja upp helstuadriði þessa fréttamtíma. Regljóður um hælisumsóknir verða hertar verulega og afgjörsletið með stiptur samkvæmt frumvarfi sem, sem dómsmólar á þeirra lagði fram á alltingi í dag. Ríkistjórnun hefur sammælst um aðgerðið í útlendingamálum til að færri leiti hér hælis. Eitt af hverjum sex börnum undir 20 ára aldri í Norðurljóta gasa er alvarlega vannert. Fjöldi Alþjóðulegra hjálparsamtöka ítrekkar mikilvægi vopna h Veitingabæður í Grindavík segist ætla að opna á fengtu daginn og býst við fulluhúsi. Hann er ekki vissum að fá tjón vegna skemda og matvælum bætt þótt honum hafi verið meinuð för í bæinn til að bjarga þeim. Hættiréttur Lundona tekur nú fyrir síðustu tilrönn Julian Assange til að fá framsalsmiðin í bandariki stjórnar nekt. Egin konar Assange segir að verði hann framsildur, býði hann sömu örlu og rúsneskar stjórnar anslæðingsins Alexin að valmi. Það er meðskilningur að svo kallagi frí skáparsjúi aðeins fyrir efnaminna, fólk segir verkefnastjóri á aðhverjurinn, skáparið við bókarsafni, tæmi stratt og jöfnbel á nóttunni. Þessum fréttíma er að ljúka á að nú koma íþróttum, veðri og svo karsleysi. Nýjastu fréttir má að sjálfsögðu alltaf finna en að rúbúndur reys. Það er næstu fréttitímart, þeir eru í útarspór sjónarbyrgu kl. 10. kvöld. Við sjáumst á, á rúf í kvöld. Náttúru áhrif Feðvítæk eru heilnæm um áhrif náttúrunnar á fólk. Hópur vísindamanna sýnir áhrif útiveru á líkamlega og